Malɛ kɛ run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaa 9 ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bi la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Ɣän cä la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ, cä la ga̱a̱c kä cä la ŋɛɛr. Kɛ wut mi la cual kɛ Lul Ruɛy Kɔŋ. Lul Ruɛy Kɔŋ, ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ mama lɛl ruac ca̱a̱r kä internet ɔ? Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ ma Lul Ruɛy Kɔŋ? Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ nyin ca̱a̱r? Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ mama useless? Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ ma ci luɔm jäŋä cɛ ku cop lɔɔcdu? Ci luɔm jäŋä thar ku rɛt. Ɛ cɛ ku cop ni liɛɛlu, ɛ cɛ ku cop ni lɔɔcdu. Ɛ ciɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mal mëë lɛ ɣän liɛl guur i̱ jiök mëëdan ma i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ thilɛ mi ce̱tkɛ society dun. I̱ thilɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun ɛn ci Kuoth yɛ cak thi̱n yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Cäŋ jäl yɛl baaŋ. Cäŋ thilɛ yɛ biɛyni, cäŋ thilɛ mi cam yɛn ɛ. Cäŋ jäl yɛn kɛ culkun. Ma thilɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun ma Lul Ruɛy Kɔŋ lɛ ɣän ya jiök mëëdan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ti̱i̱ kɛ na thilɛ mi ce̱tkɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Min kulɛ tëkɛ Riɛk Macar Teny Dhurgon te dee ɛ ɣöö tëkɛ na, ɛ ɣöö tëkɛ wuni, ɛ ɣöö tëkɛ nɛy te naath, ɛ ɣöö tëkɛ ciɛ mani kɛɛl. Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon min tëkɛ jɛ ɛ ɣöö tëkɛ na, ci Kuoth ɛ cak rɛy wuni, ci Kuoth ɛ cak rɛy nath, ci Kuoth ɛ cak rɛy nɛɛni te naath ti la cual kɛ Nuääri. Cu mi̱eth liɛlun kulɛ ben woc kɔɔrɛ, cia thuɔ̱k cia läth gua̱a̱thdɛ. Ɛ ca ciɛ manikun ti ŋuan ca kɛ näk kɛ ciötdɛ. Ca ciɛ manikun ca kɛ näk kɛ ɣöö cual kɛ Nuääri. Kä cu liɛlun ben kac raar wä yɛn ja̱ŋ wuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ yɛ wä mi̱eth. Kɛ liɛlun ca yɛ bi mi̱eth kɛ thokdun. Kɛ ɣöö mɛn ca lɛl ɛ ja̱ wëë mi̱eth ni yɛ kɛ liɛlun wëë lom ni yɛ. Cä mi̱eth ni yɛ kɛ mi̱eth la mi̱eth kɛ na. Ɛn ni jɛn ci ku tuɔɔk kä ji̱ mɛn te mɛ mɛ kuur wa ca̱rɔ mɛ ciɛ gua̱ ŋa̱c jɔth thilɛ mi ce̱tkɛ cieŋ. Kɛ ruac ɛn da̱a̱n ɛ lat kɛ internet cɛ dee tuɔɔk derɛ lat ji̱n. Derɛ lat wut dɔ̱diɛn mi kui̱c mi lät rɔɔdɛ ro̱l jiaŋä. Lul. Wut ɛ bia lac yɛn diaal thɛr ram bi kään. Thɛr ram luc jɔk kä yɛ. Ruac jɛ cä la̱r yɛ cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ wä wɛthɛr ben yɛn kiɛ cia bi ŋuɔ̱th ɛ yɛ lun. Ku gɔɔydɛ la wä bia te kɛɛl kɛ wut jiaŋä. Ɛ luɔm jäŋ kä cop pekdɛ liɛl lun. Yɛn diaal, yɛn nɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c, yɛn nɛ Kok Ruɛɛ, yɛn nɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ i̱ Ga̱a̱c Riɛk, i̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱diaŋ, yɛn nɛ Luk Juaak. Ɛ, yɛn nɛ Ga̱a̱c Yɔɔ, yɛn nɛ Magɔɔk run diaal, ɛ luɔm jäŋ kä cop liɛl lun yɛn diaal bɛ thil ram kɛl. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ ciëŋdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, tëëkɛ mi ce̱tkɛ Nuäär ba̱a̱y, tëëkɛ mi ce̱tkɛ wut Nuäärä. Kɛ ɣöö mi cualkɛ nɛy i̱ Nuäärä mɛ wec Kuoth nɛ cakɛ ciötdä. Ci Kuoth nɛ cakɛ ciötdä. Mi ya̱kɛ nɛy ɛ raan dee nɛy jiökni raan ram ji̱n cu nɛy yak. Ci nɛy dee män rɔ raan i̱ wä yak kiɛ män ikɔ. Cɛ dee tuɔɔk. Wurɛ ɛ luɔm jäŋä ci liɛl lun cop ɛ bi yɔ̱ŋ ɛ bi ruac kɛ ruac ɛnan kä internet. Mëë dan la jiac jiök kɛ dho̱r mi la cual kɛ Duäny Thabac a. Lul wurɛ ti lät ti cikɛ gɔw. Lo̱k liɛŋdɛ kä Addis Ababa. La ben ji̱n jälɛ kɛ dɔlɔr ti tɛny tɛny ci dho̱r mi la Duäny Thabac ga̱a̱c kɛ gua̱c ji̱ kɛ thi̱n ɔ. You mother something. Ciɛ jɛn wurɛ cuɛ lät ɛ kath kath inɔnɔ ce̱tkɛ ma yiër. Thilɛ gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n. Ca ji̱ go̱r kä Akobo, ca ji̱ go̱r rɛy Lɔɔkä, ca ji̱ go̱r rɛy Nuääri. Yɛn diaal, yɛn mi̱eth diaal ɔ tɔ̱ tin guɛc kɛ dee ku la naar ro̱l Nuäärä. Cɛ jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö mi gual karan go̱r ɔ na pa̱ny kaarkun kɛn diaal tekɛ kɛ diw ro̱l Nuäärä. Kɛ ɣöö ciɛ dee la̱t yɛn ɛmɛ ce̱tkɛ nɛmɛ i̱ bia Nuäärikun i̱ bia kä abandon. Ku yɛlɛ wä cieŋ kä Jubɛ kɛ Nuäärikun i̱ cieŋ kä refugees ni rɛy Jubɛ. Kä cɔl yɛn ɛ yɛ kumɛ, you bastard. Derɛ wula kumɛ di? Kumɛ mi ti ciɛ muɔɔr tekɛ rɛy kɛmɛ kä. Gaŋkɛ kɛ, luɔmkɛ kɛ, na̱kɛ kɛ. Ma kɛ lɛ liɛl guur wi̱i̱ a lar wee yi kumɛ danɛ mɛ yɛ kumɛ mi gɔaa. Lul Ruɛy Kɔŋ. Ruac ɛnan cɛn ɛ go̱r dee liŋ thok dee a lat ji̱n. A lat kɛ ram mi kui̱c mɛ lät wut jäŋä jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bä lar yi kual ka̱m ni yɛ warning yɛn mi̱eth diaal yɛn Taban Dɛŋ Ga̱a̱cni, Lol Nyakiɛr Piliɛwni, Kok Ruɛɛni, Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱diaŋ, ka̱mɛ ni yɛ warning. Ɛ wä cuarɛ lat ɛ kath kath ce̱tkɛ ma yiër. Bɛ liɛl lun cop ɛ luɔm ɛmɛ luɔm jäŋä kɛn ɛ yɛn ni cop. A thil mi ce̱tkɛ, thil wä, thil mi ce̱tkɛ wä ti̱i̱ kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Doctor Riek Machar Teny Dhurgon bɛ take to the maximum. Bakɛ jɛ nööŋ whether lo̱k liɛl lun kiɛ nhɔk yɛn. He's coming. Jɛ ruacdan dee lar yɛn Nuääri bia ŋa̱c wä thilɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun. Thilɛ mi ce̱tkɛ ciëŋdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi ce̱tkɛ tuacdun. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. Ram kɔk dhɔrɛ. Cäŋɛ ni ɛ Kuoth ji̱th ran Nazareth. Ci Kuoth ɛ bä nhɔk. Ram kɔk ciëŋdɛ kɛ mi̱eth. Ɛ bɛ ciekdɛ kɔak kɛnɛ gaat kɛ wä bɛ mi̱th. Kä bɛ society dɛ kɔak, bɛ community kɔak kɛ wä bɛ mi̱th. Cäŋɛ ni Yecu Kritho ran Nazareth ciɛ bɛ moc kɛ puɔ̱th ɛ jɛ ruac ɛnan dee la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath. Kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee nyɔk ɛ lɛr yɛ ɛ jɛn ɣöö ɛn duɔl ba tuɔk kɛ next week kamdan kɛ kɛn cuäär. Ɛn jɛn ɛmɔ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn ɣöö yɛn payamni diaal tin te rɛy Nasir community kiɛ te rɛy Nasir County. Ma thiec jɛ ca lar yɛ cäŋ ɛ dan ɛ ɣɔn lip. Jiäk mi̱i̱r payam ci yio̱o̱k kɛ yuɔr piny ɔ. Go̱o̱rkɛ yɛ yɛn diaal i̱ yuɔr ɛ yio̱o̱k kun piny. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛmɛni yɛn bä yɛn ji̱ Wulaŋ community, yɛn ji̱ Wulaŋ County. Te kɔn ka system bä banɛ mat rɛy lat ɛmɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɔn diaal cop cɛ ciëndan cop. Ɛn jɛn ɛmɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn in go̱o̱r ɣöö bä lat yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni te naath. Lo̱k lɔcdɛ ni ruac mi cä liɛŋ kä lur ruac kɔŋ ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ walɛ ta̱a̱ kɛ duɔl mi di̱i̱t mi wa̱thi̱n. Rɛwdɛ mi cia nyan yɛn nɛy diaal tin kɔn te gaat ti ba deport alo cɛ thil ram mi dɔ̱ŋ kä mä ɣöö i̱ ɛŋu i̱ information ti kiɛn diɛ jiäkä jɛ tɔ fine. Ɛn i̱ bakɔ wee het kɛ lawyer cɛ kɛ deport, cɛ kɛ deport kɛnɛ kɛ deport. Well, bikɛ liɛp kä thiec ji̱n ciëmɔ ti kɛn kä thiec ji̱n ni wänɔ. Ɛ ɣän ni kɛ kɛn cio̱k kɛn tɔ̱tɔ̱. Finally, ɛ jɛn Naath International Radio America yɛn nɛy diaal te kɔn te ciɛ lar bi bɛ rɔɔn ka̱m yio̱w kɛ jɛn tɛk time ɛmɛ. Ŋuɔ̱n ɛ yio̱kun. Kɛ ɣöö by next week bä yɛ cɔl. Yɛn nɛy tëë cieŋä permit bä ciöötkun diaal bä kɛ ka̱m raar kä da̱ŋ wäl bä däk diaal. I̱ liep nɛy kɛ pay rɛw, i̱ liep nɛy kɛ pay diɔ̱k, i̱ liep nɛy kɛ pay rɛw, i̱ liep nɛy kɛ pay diɔ̱k kɛ gua̱a̱th tɛkni. Täämɛ kɛ next week mi wä pɔk thilɛ mi ciɛ yɔt kä bä ka̱m information ni ti kɔn tin bat tin derɛ yio̱w kulɛ la̱th thi̱n. Bä ciötdu bä ɣɛɛr bä lar i̱ mëëdan i̱ cieŋä permit kɛ pay rɛw kɛ pay diɔ̱k. Kɛ kɛn i̱ go̱o̱rä bä lat yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ ɣän ci bi rɔɔn bol. Kä Naath International Radio America. Here in USA.